إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Pena enn dimoun ki li ena lintelizans, exsepte ki li konn valer lakonesans. Enn dimoun ki li pe konn valer lakonesans, oubien enn dimoun ki normal, li pa kontan mem si, koumadir, nou pe atribie a li enn mank de konesans. Si nou dir li, to pena konesans konsernan tel kiksoz, oubien nou dir li, to ignoran konsernan tel kiksoz, oubien nou dir li, to enn jahil konsernan tel kiksoz, alor li santi ki li finn blese, li santi ki, koumadir, nou finn ofans li. E nou tou nou konn valer, linportans akerir lakonesans, e ki se samem kiksoz ki li ti sipoze enn priorite dan nou lavi de toulezour. E normalman, lakonesans, nou pa gagn li, koumadir, kot nou, nou anvi, nou pou al, sipa dan kinkari nou pou gagn lakonesans, nou pou al anba laboutik nou pou gagn lakonesans, nou pou al get televizion nou pou gagn lakonesans, me lakonesans, normalman, nou gagn li depi kot toultan ti pe gagn li dan bann masjid, dan bann majlis dhikr, dan bann plas kot pe reyni, ena enn profeser, li pe explik konsernan din, li pe koz konsernan ayat Koran, li pe koz konsernan hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Alor sa bann plas la, nou apel zot kom bann majlis dhikr, bann serk de lakonesans. Alor, inshallah, dan nou khoutba, nou pou aprann enn tipe konsernan linportans e verti de sa bann majalis dhikr la. Premierman, enn mizilman, antan ki selwi ki li pe kone Rasoul sallallahu alayhi wa sallam limem, ki kantite zefor linn fer pou ki li propaz lakonesans. Bann sahaba, ki kantite zefor zot finn fer pou akerir lakonesans, answit pou propaz li. E kan nou pou get dan listwar, bann mizilman toultan zot finn fer sa zefor la, alor definitivman lakonesans, li deza ena enn plas inportan dan nou lavi. Alor, enn premie kiksoz ki pe montre nou linportans e verti bann majalis dhikr, bann plas kot pe partaz lakonesans. Muawiya radiyallahu anhu, li dir, enn fwa, le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, li finn sorti ver enn serk de bann sahaba e li finn demande ki kiksoz ki finn fer zot asize isi. Alor, bannla finn reponn, nou finn asize pou pans Allah subhanahu wa ta'ala e pou fer so eloz, pou gide ki li finn gid nou ver sa Lislam la e faver ki li finn fer lor nou atraver sa din la. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir zot, eski serman lor Allah, pena nanye ki finn fer zot asiz isi exsepte sa? Alor, bannla dir, serman lor Allah, pena nanye ki finn fer nou asiz isi exsepte sa. Bann sahaba pe asize, pe koz konsernan Allah subhanahu wa ta'ala, pe pans Allah subhanahu wa ta'ala, pe koz konsernan bann faver ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer lor zot, zot ti dan kouf, zot ti dan shirk, Allah subhanahu wa ta'ala inn tir zot, inn gid zot ver iman. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir zot, mo pa finn fer zot fer serman lakoz ki mo finn dout zot, me Jibril alayhi salam finn vinn kot mwa e li finn inform mwa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn montre li fier par zot opre de so bann anz. Alor, dapre sa hadith la, nou konpran ki enn majlis, enn plas kot pe koz konsernan Allah subhanahu wa ta'ala, pe fer zikrullah, pe pans Allah subhanahu wa ta'ala, enn majlis parey, Allah subhanahu wa ta'ala, li montre li fier de sa. Allah subhanahu wa ta'ala, li montre valer de sa bann dimoun ki pe asize, pe aprann din, pe pans Allah subhanahu wa ta'ala, li montre zot valer a bann anz. Allah subhanahu wa ta'ala, li montre kouma sa se enn gran aksion ki zot pe fer, e li fer eloz de sa bann dimoun la. Alor, lor dounia, parfwa, Si enn kreatir parey kouma nou, linn flat nou enn tigit, linn fer nou eloz enn tigit, nou kapav extra kontan. Alor, kisannla li pa ti pou kontan si so Rab, so Kreater pe fer so eloz? Alor, definitivman, nou tou nou ti pou kontan sa kiksoz la. Allah subhanahu wa ta'ala pe onor mwa, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer mo eloz. Alor, zis sa hadis la, bann frer, bann ser, li deza sifi pou montre nou ki kalite inportan li inportan e ki kantite valer bann majalis zikr zot ena dan Lislam. Alor, nou tou nou ena travay, nou tou nou ena responsabilite, nou tou nou ena lokipasion, nou tou nou fatige, nou tou nou ena tel kiksoz, tel kiksoz. Me eski koumsamem pou gagn Jannah? Eski san fer zefor, eski san fer sakrifis, san fer bann zefor ki bann sahaba nou trouv kouma zot finn fer, nou, nou pe anvi, kouma dir, gagn sa Jannat la lor plato? Nou pe anvi gagn sa Jannat la san fer okenn bann zefor, san fer okenn bann sakrifis. E kan nou pou get alantour de nou, ki kantite bann leson ena, ki kantite bann kozri ena. Nou pa pe dir deranze al sipa dan lenor de Moris, deranze al sipa dan lesid de Moris, pran enn avion al tel pei pou al pran lakonesans. Si nou pou get sipa dan nou landrwa mem, oubien si nou pou get bann landrwa avwazinan, petet 10, 15 minit, nou pe deranze, nou pe deza gagn enn masjid pre avek nou, ena enn leson laba. Nou, oubien dan nou landrwa mem, mars marse, nou pe gagn sipa enn kozri pre avek nou. Si nou pou get, bann frer, konsernan dounia, pe bizin deranze, al enn sipermarse, sipa tel distans, pou nou resi gagn enn kiksoz ki nou pe bizin, nou deranze, nou ale. Nou pe anvi aste enn kiksoz, nou pe bizin vwayaze, sipa 30 minit, 1 er tan, pou nou al tel magazin, pou nou aste tel kiksoz. Sannla la nou dispoze pou nou ale. Me 10, 15 minit, parfwa 20 minit, nou dir demi er tan, nou bizin deranze pou nou al akerir lakonesans, pou nou al aprann enn tipe konsernan din Allah subhanahu wa ta'ala. Nou asiste bann majalis zikr, sannla la nou gagn pares, oubien nou pa trouv so linportans, oubien nou tir pretex, nou rod bann lezot kiksoz pou ki, kouma dir, nou pa deranze nou al dan sa bann plas la. Alor, nou pa pe dir ki enn dimoun obligatwarman li pe met so prezans, ena 5 zour leson, tou le 5 zour li pe met so prezans, me omwin enn dimoun, enn leson regilie par semenn, enn leson ki, kouma dir, li pa pe rate, sa se le minimum ki li kapav fer. Si li pe trouv, alhamdulillah, li pe kapav pran de, li pe kapav pran trwa, pena dout ki sa li boukou pli meyer. Me nou dir le minimum, enn dimoun, enn leson regilie, so khoutba li deza obligatwar, me malerezman la osi, khoutba, kan nou pou gete, enn parmi so bann lobzektif, se ki ete, se le rapel ebdomader. Se enn kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala inn etablir li koumsa. Sak semenn, kan to pe al khoutba, pe rapel twa, pe rapel twa konsernan sa din la, pou ki, kouma dir, to ranforsi to iman, pou ki to vinn enn pli meyer mizilman. La, si nou trouv dimoun, dernie ler, aster li pe rantre dan khoutba. Oubien kan swalat inn fini koumanse, oubien swalat inn termine, aster li pe rantre pou li, li fer so swalat Jumma. Alor, pena dout ki sa dimoun la, li pa finn profit nanye. E koumsa mem, enn dimoun, omwin enn kozri par semenn, li pe met so prezans. Sa nou pe dir le minimum ki li kapav fer sa. Le minimum ki li kapav fer kan nou pou konpar sa kantite letan ki nou depanse dan nou dounia la, sa kantite letan ki nou depanse lor dounia pou nou bann kiksoz personel, an konparezon avek kan nou pe dir lakonesans se enn priorite dan nou lavi. Si nou pe donn 1 er tan, nou dir par exanp dan enn travay, nou sipoze, kan nou pe dir priorite se din, priorite se lakonesans, nou pa kapav donn 1 er tan dan konesans, nou bizin donn plis ki sa. Me malerezman, sa 1 er tan la, si nou pa done, nou kapav donn 45 minit, nou kapav donn demi er tan. Parski ki fer, nou pa finn konpran ki apel donn lakonesans priorite lor bann lezot kiksoz. Alor sa, se enn parmi bann zefor ki enn mizilman li bizin fer. Enn leson regilie par semenn, enn kozri regilie par semenn, e so khoutba Jumma, alor sa dimoun la, li pa pe rate. E koumsa mem, seki montre nou linportans e verti de bann majalis zikr, bann plas kot pe ansegn lakonesans. Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn met bann anz spesial, zot travay se ki ete al rode kot ena bann majalis zikr, al rode lor sa later la, kot bann dimoun pe asize, pe aprann konsernan sa din la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Allah subhanahu wa ta'ala, li ena bann anz ki sirkil dan bann semin, zot pe sers bann ki pe fer zikr, Zot pe rod bann ki pe pans Allah subhanahu wa ta'ala. Kan zot trouv enn group ki pe fer zikrullah, zot kriye enn a lot, vinn ver zot bezwin. Bann anz la anserkle sa group la avek zot lezel ziska premie lesiel. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn met sa bann anz la spesial. Al rode kot bann dimoun zot pe fer zikrullah, zot pe pans Allah subhanahu wa ta'ala, zot pe aprann sa din la. Answit, lerla, vinn tal zot lezel lor sa bann dimoun la ziska premie lesiel pou montre valer de sa aksion ki zot pe fer la. E koumsa mem, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Allah subhanahu wa ta'ala, li ena bann anz ki promne lor later e ki zot pena okenn travay spesifik, sof rod bann majalis zikr, al rode kot dimoun pe aprann. E kan zot trouv enn majlis dan lakel ena zikr, zot asiz ansam avek bann la. Alor sa osi, se enn parmi bann valer ki pe montre nou majlis zikr, bann anz vinn asiz ansam avek nou. Bann anz, se bann kreatir ki zot pa fer pese. Se bann kreatir ki tou seki Allah subhanahu wa ta'ala ordonn zot, zot fer. Alor sa bann kreatir nob la, zot vinn asiz ansam avek nou. Sakenn li antour so kamarad avek zot lezel ziska ki zot ranpli lespas ki ena ant zot e lesiel dounia. Zot monte koumsa mem ziska lesiel dounia. E kan bann dimoun la separe, alor bann anz la, zot fer lasansion, zot mont ver lesiel. Alor lerla zot ena enn konversasion avek Allah subhanahu wa ta'ala, enn long konversasion, ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala li dir, mo pran zot kom temwin ki mo finn pardonn bann la, mo finn donn bann la seki zot finn demande, mo finn protez bann la kont seki zot finn sers proteksion. Alor, atraver bann majalis zikr, enn dimoun, li pe gagn pardon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala pe aksepte so dua e Allah subhanahu wa ta'ala pe ofer li so proteksion. Ki plis ki sa nou bizin? Alor, se sa mem ki nou pe rode. Alor, atraver kiete, met nou prezans dan bann leson, met nou prezans dan bann kozri. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe ofer nou sa bann kiksoz la. Answit, hadith la, li kontigne. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, enn parmi bann anz, li dir, ti ena enn dimoun parmi bann la, ki anverite li pa ti parmi bann la. Li finn sinpleman vinn pou enn koz, petet li finn vinn fer enn sertin travay. Alor, sa anz la, li dir, O Rab, parmi bann la ti ena enn to esklav ki finn fer boukou pese. Li ti pe pas par laba, alor li'nn asiz parmi bann la. Li pa ti vinn aprann li. Selman kan li pe pase, li'nn trouv bann dimoun pe aprann, li'nn trouv bann dimoun pe pans Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn vinn asiz ansam avek bann la. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, mo finn pardonn li osi. Sa bann la, se bann dimoun ki selwi ki asiz dan zot konpagni, li pa pou malere. Alor, sa dimoun la osi, kan li vinn asize, li finn partisip ansam avek bann la, li osi, li finn gagn pardon depi Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, bann frer, bann ser, sak leson ki nou asiste, sak kozri ki nou met nou prezans, mem enn ti rapel ki petet 5 minit nou pe ekoute, kone ki se enn aksion ki pou fer nou merit pardon Allah subhanahu wa ta'ala. Ki ou'nn fer? Nek ou'nn vini, ou'nn asize, ou'nn ekout seki finn koze, Allah subhanahu wa ta'ala li'nn pardonn ou. Alor sa se valer bann majalis zikr. E koumsa mem, nou tou, nou kontan viv avek trankilite. Nou tou, nou an bezwin de pitie Allah subhanahu wa ta'ala. Dayer, personn pa pou rant dan Jannah selman atraver so bann bon aksion. Me nou bizin pitie Allah subhanahu wa ta'ala pou rant dan Jannah. E nou tou nou kontan ki Allah subhanahu wa ta'ala li onor nou, ki li swa dan dounia, ki li swa dan axira. Enn parmi bann fason pou kouma nou pou benefisie tou sa bann kiksoz la dan enn sel aksion, se ki ete met nou prezans dan bann majalisul ilm. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, okenn group dimoun pa reyni dan enn lakaz parmi bann lakaz Allah pou lir leliv d'Allah e pou etidie li ant zot, eksepte ki latrankilite desann lor zot, pitie Allah subhanahu wa ta'ala anglob zot, bann anz antour zot, e Allah subhanahu wa ta'ala, li fer mansion de zot avek bann ki kot li. Allah subhanahu wa ta'ala, li onor sa dimoun la avek bann anz ki kot li. Alor, mem si nou dir enn dimoun, li'nn vini, alor sa dimoun la, li dezinn enn bon konesans konsernan seki pou koze. Nou dir, par exanp, pe koz konsernan swalat, pe koz konsernan nou dan Ramadan, li abitie gard roza, pe koz konsernan Ramadan, pe koz konsernan roza. Li deza konn konsernan sa bann kiksoz la. Malgre sa, nou dir, obligatwarman, li pou bizin profite, parski kifer? Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Fer le rapel, kan sertennman le rapel li profit enn ki ena iman. Alor enn mizilman, enn dimoun, li enn dimoun ki li bliye. Li enn dimoun ki li pou arive, li pou fer sertin bann erer. Li pou arive ki li finn mal konpran tel kiksoz. Alor, kan li pe aprann, li'nn aprann konsernan swalat zordi, apre sink bann ane kan li pe reaprann, li pe trouve, be, ti ena tel erer ki mo bizin korize. Apre 10 bann ane kan li pe reaprann konsernan swalat, li pe trouve ki li ti mal konpran tel kiksoz. Alor, se koumsa ki enn mizilman, lakoz samem li res aprann, li res aprann, pou ki koumadir li koriz limem, li vinn enn pli meyer mizilman. Alor, si nou repran lexanp de swalat, enn ibadat ki depi, koumadir, konbien bann ane nou pe res fer, nou bann swalat faraz, nou bann swalat nafil, e nou tou la, san exsepsion, mwa e ou tou, nou tou nou parey, malgre ki nou'nn aprann konsernan swalat, nou ankor pe aprann, obligatwarman bizin ena bann mankman, bizin ena bann erer dan nou swalat. Alor, sa pe montre nou linportans res aprann, mem enn kiksoz ki ou deza konn li, pa dir, "Ayo, sa pe koz konsernan swalat, 10 kou mo'nn koz konsernan swalat." Oubien, pe koz konsernan adab, manze, bwar, be aster mo pou al aprann kouma manze, bwar, enn kiksoz ki mo deza kone sa. Met nou prezans, inshallah, nou pou profite avek seki pe explike. Alor, si nou dir, malgre ki inposib li koumsa, si nou dir nou pa'nn profit nanye, tou seki sa bhai la inn koze, mo deza kone sa. Tou seki li'nn koze, koumadir, mo ti kapav dir li avanse, mwa mo koz sa bann kiksoz la. Malgre ki li inposib, alor la osi nou pou profite. Kouma nou pou profite? Sa hadith ki nou finn mansione la. Sa hadith ki nou finn mansione la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou kone, nou gagn trankilite, nou gagn pitie Allah subhanahu wa ta'ala, bann anz pe antour nou, e Allah subhanahu wa ta'ala, li pe fer nou eloz avek bann anz ki kot li. Alor, kisannla kapav donn nou latrankilite? Kisannla kapav donn nou latrankilite? Enn dimoun li kapav ena bilion, enn dimoun li kapav ena pli gran stati ki ou, enn dimoun li kapav ena tel kiksoz, tel kiksoz. Selman trankilite pena dan so lavi, parski trankilite, se pa enn kiksoz ki koumadir ou kapav al aste li. Demann latrankilite avek propriyeter latrankilite e fer bann aksion ki propriyeter la finn ordonn ou pou fer, afin ki ou gagn latrankilite. E parmi sa bann aksion la, se ki ete asiste bann majalis zikr. Al aprann din Allah subhanahu wa ta'ala. Dayer, li deza obligatwar lor ou. Ou pa gagn drwa viv kouma enn mizilman, li pa pe fer okenn zefor pou aprann so din. Kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim." Sers lakonesans islamik, li obligatwar lor sak mizilman. Alor, ki zefor nou pe fer pou aprann din Allah subhanahu wa ta'ala? Malgre ki li enn obligasion lor nou, get ki kantite bann benefis, bann verti ki atase avek sa aksion la. Alor, nou gagn latrankilite depi Allah subhanahu wa ta'ala. Koumsa mem, nou gagn pitie. E nou tou, nou bizin pitie Allah subhanahu wa ta'ala pou nou rant dan Jannah. Bann anz antour nou. E Allah subhanahu wa ta'ala, li onor nou. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou eloz avek bann anz ki kot li. Alor, si nou dir nou pa'nn profit nanye avek seki sa bhai la inn koze, get la ki kantite ou finn profite. Ki kantite ou'nn asize 30 minit, 30 minit trankilite ki finn desann lor ou. Ou finn asize 45 minit, 45 minit ou'nn gagn pitie Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, sa se bann kiksoz ki ou pa pe trouv li. Me kan ou finn aprann konsernan linportans e verti sa bann majalis zikr la, alor ou pe resanti, malgre mo ti fatige, mo ti kapav dir non, mo'nn fatige, e mo kas enn poz lakaz mem, oubien mo ti ena tel travay pou fer, les mo deranze, mo vinn asiz enn tigit. Ou'nn vinn asiz enn tigit, ou finn ekoute, get ki kantite bann benefis ki ou pou gagne atraver sa bann kour, sa bann leson la. E koumsa mem, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, pena okenn group dimoun ki reyni pou pans Allah subhanahu wa ta'ala, zot pa oule nanye par sa, exsepte leplezir d'Allah subhanahu wa ta'ala, exsepte ki enn anonsiater depi lesiel li anonse, leve antan ki bann ki finn et pardone, zot bann move aksion finn et ranplase par bann bon aksion. Alor nou tou ki la, nou fer pese. Personn pa pou kapav demanti sa kiksoz la. E kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Kullu ibnu Adam khata." Tou bann zanfan Adam, zot fer pese. Zot pa zis fer pese, zot fer pese an kantite. Alor, bann frer, atraver bann majalis zikr, nou pe asize, nou pe aprann din Allah subhanahu wa ta'ala. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou kone, nou bann move aksion inn transforme, inn vinn dan bon aksion. Ou ti ena 100 move aksion, ou ti ena 1000 pese. Allah subhanahu wa ta'ala, atraver sa enn bon aksion ki ou pe fer la, Allah subhanahu wa ta'ala, li transform sa bann pese la, li transform sa bann move aksion la, li fer li vinn an bon aksion. Kisannla pa ti pou kontan sa kiksoz la? Pena bel zefor pou ou fer. Dan enn fason, ou pe asize, ou pe kas enn poz, ou pe ekoute, get ki kantite bann rekonpans ou pe gagne. E koumsa mem, Selwi ki, koumadir, li neglizan konsernan bann majalis zikr, pena dout ki li ena so konsekans. Abu Waqid al-Laythi, li dir, pandan ki le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe asize dan masjid, e ki bann dimoun ti ansam avek li, trwa dimoun finn vini, de finn vinn ziska le Mesaze d'Allah e enn finn ale. Setadir, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li pe asize avek so bann sahaba, li pe koz avek zot, li pe konsey zot, li pe ansegn zot. Trwa dimoun inn rantre, alor de inn koste devan, enn la linn ale. Alor le de finn debout kot le Mesaze d'Allah. Enn la finn trouv enn lespas dan serk, alor li finn asize. Linn gagn ti plas, linn asize, li pe ekoute. Lot la la finn asiz par deryer bann la. Alor, trwaziem la, li finn vir so ledo, li finn ale. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn termine, li finn dir, "Eski mo inform zot konsernan sa trwa dimoun la?" Enn la, li finn sers refiz opre d'Allah, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li refiz. Selwi ki, koumadir, linn rode, linn resi gagn ti plas, linn asize ansam avek bann la, pou li profite avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou li aprann, linn gagn refiz depi Allah subhanahu wa ta'ala. Lot la la, linn gagn onte, Allah subhanahu wa ta'ala finn gagn onte avek li. Alor, se pa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mal azir anver li, parski kifer, li osi, li finn partisip ansam avek bann la, selman zis li ti par deryer, Allah subhanahu wa ta'ala, li tret sa dimoun la avek zantiyes, avek pitie, li osi, li partisip ansam avek zot. Li dir, kanta trwaziem la, li finn vir ledo, li finn ale, Allah subhanahu wa ta'ala finn detourn li de li. Setadir, Allah subhanahu wa ta'ala finn priv li de seki sa de la zot finn gagne. Alor, si enn dimoun li ena enn rezon, li pa pe kapav ekout enn kozri, li pa pe kapav ekout enn leson, inshallah, li pa pou et blame, me touletan okipe mem, touletan ena travay mem, touletan bloke mem, sa se bann pretex ki Shaitan li met dan nou labous. Kan nou ti sipoze konsider lakonesans kom enn kiksoz priorite dan nou lavi, alor atansion ki, koumadir, kan nou pe azir dan sa fason la, nou pe negliz bann majlis zikr, nou pe negliz bann leson, nou pe negliz bann kozri, nou et prive de pitie e bonte Allah subhanahu wa ta'ala. E koumsa mem, definitivman, sa aksion la, se enn gran aksion ki so rekonpans final se Jannah. Kouma le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone, li dir, kan zot travers kot bann zardin de Jannah, manze an abondans. Alor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe koz avek bann sahaba, kan zot pas kot bann zardin de Jannah, setadir bann zardin ki ena dan Jannah lor later, manze an abondans. Alor, bann sahaba finn demande, be ki ete bann zardin de Jannah? Alor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, bann serk de zikr. Alor, nou pe met nou prezans dan sa bann serk de zikr la, li et konsidere nou, koumadir, nou dan bann zardin de Jannah. Li et konsidere, koumadir, nou dan bann zardin de Jannah. Alor, selwi ki, koumadir, li pa interese avek zardin de Jannah lor later, eski li pou interese avek zardin de Jannah ki vremem dan Jannah? Alor, sa se enn indikasion ki li pa interese avek sa kiksoz la. Alor, montre nou interese par sa kiksoz la lor dounia mem, pou ki Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou seki ena dan axira. E koumsa mem, Abdullah ibn Amr, li ti demann le Profet sallallahu alayhi wa sallam, ki bitin de majalis zikr, ki enn dimoun li pou gagne atraver sa kiksoz la? Alor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, bitin de bann majalis zikr, se Jannah. Alor, selwi ki vremem li finn fer zefor, li finn met so prezans, li finn profite, li finn met an pratik seki ena, li finn aprann de sa bann majalis zikr la, li enn dimoun ki regilie, inshallah, se enn mwayin, se enn semin ki pe amenn li ver Jannah. Alor, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li fer lakonesans vinn sa mem priorite dan nou lavi, e li ed nou pou nou akerir li e nou met li an pratik. Amin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ba'd. An verite, lakonesans, li pa vinn ver nou, me se nou ki bizin fer zefor e sakrifis pou al sers li. Li vre ki azordi zour, enn dimoun dan so lakaz, li pe kapav ekout bann leson, li pe kapav ekout bann khoutba, li pe kapav ekout bann kozri live, petet dan tel pei, oubien tel distans, tel landrwa. Me kan nou pou get bann hadith ki finn koz konsernan bann majalis zikr, nou pou trouve ki nou pa gagn sa bann rekonpans la, exsepte kan nou pe met nou prezans dan sa bann plas la. Fodre, koumadir, nou vinn dan sa bann serk de konesans la. Fodre, koumadir, nou vinn dan bann plas kot pe ansegn din Allah subhanahu wa ta'ala. E lerla nou pou gagn sa bann rekonpans la. Sinon, enn dimoun ki li pena transpor, par exanp, oubien li malad, oubien li ena enn rezon valab, li pa'nn kapav vini. Alor, inshallah, sa dimoun la, li pe ekoute live dan so lakaz, li pou profite, olie ki, koumadir, li ti pou al fer enn lot kiksoz. Me selman, se pa mem rekonpans ki selwi ki li'nn deranze, li finn vinn ekoute bann majalis dik, sa bann rekonpans ki li pou gagne la. Me selman enn dimoun, tou letan li pa kapav deranze, tou letan li pou res ekout live, sa se enn piez de shaitan. Se enn fitna ki atraver sa enn dimoun li kapav tom dan legarman, sirtou ki sa li fer li res lwin de jamaat, li fer li res lwin de so bann frer e ser mizilman. Alor, pena dout ki enn mizilman bizin ena sa zefor la, sa sakrifis la de so par, deranze, vinn met nou prezans dan bann leson, bann kozri. Enn fwa letan koumsa, nou pe ekout live, oubien enn leson ki nou pa'nn resi ale, nou pe ekout li, oubien nou malad, sannla la se enn lot kiksoz, me selman toultan pran li koumadir enn labitid, mo pa pou vinn dan masjid mwa, mo pa pou vinn tel plas mwa, mo pou ekout live, alor pena dout ki sa se enn erer. E azordi zour, tou kalite fasilite nou ena. Lontan kan nou pou get bann sahaba, nou pou get bann narater de bann hadith, nou pou get bann konpilater bann hadith, ki kalite zefor zot ti pe fer pou gagn enn sel hadith, ti pe bizin vwayaze par, sipa lor samo, lor seval, et cetera, par mwa, par zour, avek bann tigit, bann delo oubien bann nouritir ki zot ti ena avek zot, zis pou koumadir gagn enn tigit konesans. Azordi, nou met amars dan nou loto, dan le konfor de nou loto, nou vini, nou bord nou loto, nou tal nou dan nou masjid, lor moket, nou ena vantilater, nou ena aircon, nou anvi bwar, nou anvi manze, tou nou kapav fer. Me selman, se zis neglizans, se zis pares, se zis linsousians ki pe anpes nou fer sa zefor la. Alor, kan nou pou get bann salaf, ki kantite zefor zot finn fer, nou pou trouve ki vreman bann la ti konpran linportans e valer bann majalis dik. Al-Maqdisi rahimahullah, li dir, bann salaf ti pe donn priyorite a lakonesans lor tou kiksoz. Alor sa nou tande sa, priyorite lakonesans lor tou kiksoz. Me eski vreman nou met sa kiksoz la an pratik? Abdullah ibn Mas'ud radiallahu anhu, li dir, si pandan 1 er tan, mo asiz dan enn majlis de fiqh, setadir li pe aprann konsernan fiqh, sa li pli ser a mwa ki siyam d'enn zour e qiyam d'enn lanwit. Parski ki fer, li konn valer lakonesans. Si enn dimoun li pena lakonesans, me ki li pou met an pratik? Alor li pe dir, si koumadir 1 er tan mem, mo'nn asize, mo'nn aprann din, sa li pli meyer a mwa ki koumadir mo ti gard enn zour roza, mo'nn diboute pandan lanwit, pandan enn lanwit. E Imam Ahmad rahimahullah, li dir, enn zenn kan li pe grandi, si li prefer majlis de bann savan, li sur le point de esape. Si li inklinn ver bann lezot, li sur le point pou tom dan larwinn. Alor, mem bann zenn depi tipti mem, bizin fer zot kontan sa bann plas la. Fer zot kontan bann plas kot pe ansegn lakonesans. Parski kan li pou atas li avek bann ki ena konesans, li pou esape depi legarman, li pou esape depi lanfer par lord Allah subhanahu wa ta'ala. Me si koumadir li, li'nn prefer majlis kot pe koz konsernan foutbol, li'nn prefer majlis kot pe koz konsernan politik, kot pe koz konsernan tel tel kiksoz, alor pena dout ki sa, se enn sign ki li kapav tom dan larwinn. Abul Ahwas rahimahullah, li dir, nou finn zwenn bann dimoun, setadir li finn zwenn bann salaf, zot bann majalis pa ti ot ki bann masjid, setadir zot ti pe pas letan dan bann masjid, zot ti pe vinn ansegn din dan bann masjid, zot ti pe vinn aprann din dan bann masjid. E Abu Sa'id radiallahu anhu, li fer nou konn enn realite, li dir, bann madam ti dir a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann zom finn depas nou an se ki konsern profite avek ou konesans. Alor, donn nou enn zour de ou par afin ki nou kapav plis profite. Alor, sa pe montre nou ki bann misie ti pe aprann avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann madam osi ti pe aprann avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me selman sa bann madam la, zot pe vinn fer enn konplint. Misie pe profit plis avek ou ki nou. Nou, nou pa pe kapav profit sa kantite la avek ou. Alor, donn nou enn zour spesial de ou par, zis nou bann madam nou pou vinn aprann. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn promet bann la, setadir li finn donn bann la enn zour e li finn ansegn bann la. Alor, sa se realite de bann sahabiyat, bann ki zot ti konn valer e linportans lakonesans. Ena madam azordi zour, sa enn khoutba Jouma ki ena par semenn la, sa enn khoutba Jouma ki ena par semenn la, sa osi li pa gagn letan ekoute. Parski ki fer, sitan li okipe avek louvraz lakaz. Alor, sa bann madam la, bann sahabiyat, bann la pa ti ena louvraz lakaz, bann la pa ti ena responsabilite, zot pa ti ena zanfan. Okontrer, dan zot lepok, nou kapav dir, pa ti ena bann fasilite kouma masinn lave, pa ti ena four a gaz, pa ti ena sa bann kiksoz la. Alor, lavi ti pli difisil dan sa kote la pou zot. Me selman zot ti konn valer lakonesans. E zot ti pe fer zefor pou al sers li. Alor, bann ser osi, si pe bizin fer mwins louvraz zour ki ena leson, si pe bizin ranvway louvraz pou landime, enn zour pa'nn fer louvraz, pa enn problem sa, enn zour pa'nn fer louvraz. Pourvi koumadir ou pe donn priyorite lakonesans lor tou kiksoz. Sa li pli meyer. Alor nou pa pe dir negliz lakaz, nou pa pe dir pa fer louvraz, me selman nou pa gagn drwa negliz lakonesans osi. Alor enn madam, li fer so zefor, e li konn time so letan, li pran so bann prekosion, li fer bann sakrifis ki bizin pou ki koumadir li osi, li kapav pe aprann so din, li osi li pe kapav met so prezans dan bann majalis zik, dan bann leson, dan bann kozri, et cetera. Alor nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li met lakonpreansion dan nou leker, li fer nou realiz linportans de bann majalis zik, li ed nou pou ki nou vinn regilie dan sa bann plas la, nou met nou prezans dan sa bann plas la, sirtou dan bann plas kot pe ansegn din al-Islam ki otantik. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.